No nii, ja nagu ma lubasin, siis teen ma ka kiire ülevaate ühe arvuti kohta jälle, mis on täiesti maha kantud, et ega praktiliselt ei tööta, et Anti just ta ütles, et kõvaketas on võibolla veel kasulik ja emavlaat ka ja need kaardid ja toitelokked sisuliselt asjad töötavad, mis siin sees on. Aga kas just kõige paremini? Seda ei tea. Toite vaatame selle üld... Noh, kes ta ei olnud ta? Mul peaks olema võibolla sellele isegiks metall kest olemas täiesti, et siis saab siia ümber panna veel. Raam oli natuke kõver just seda, ma just üritsin sirgeks panna. Nii, siis on siin paar kaarti ja siis on veel ühendused ja mälu ka natukene kõvaketes ja floppi ja mis kahjuks... Ja toiteblokk muidugi. Kahjuks CD-RAM ei olnud. Seal üks oli küll, millel oli, aga ma ei tahtnud teda ja siis jätsin ta sinna. Nii, esipaneel on küll väga huvitav, sellist stiili pole ma veel varem kohanud, et niimoodi saab. Nii, esipaneelil on siis sisse lülitusnupp ja kuna tegemist on vana toiteblokkiga, siis see on 220 voltine lüliti siin ikka. Siis on meil floppi, sellega tuleb teada, mida teha ja arvatavasti prügikasti visata. Oi, vabandust. Läheme laua alla ja otsime selle jupp üles ja viskame prügikasti nagu alati. Siis on reset, on ju sellest ma näeksin. Siis on turbo LED, siis on power LED ja siis on kõvakett aktiivsus LED ka. Aga... mis ma natukene tagasi avastasin, et esipaneeli kõik juhtmed on ära kakutud, et esipaneel ei tööta, et ma peaks kõik need LEDid välja vahetama, uued juhtmed vedama ja selle reset nuppu ära vahetama, sest siin on ka, see on ka katki. Aga, nojah, siin on selle äike, nagu oleks mingi teema olnud sellega, et selline suhteliselt krobelised ääred on ja suht pull asi on, polegi nagu sellest rohelist äärtega, et nagu te näete, mul tavaarvutid on hallid ääred, mis on suht normaalne, eriti kui tegemist on musta arvutiga, okei, lähme selle klappi juurde tagasi, et nagu te näete, siis ühe käega on päris väga. Siis klapp toimib niimoodi, et põhimõtteliselt kui sa need panna siia kaks CD-RAM-i ja siis sisse lülitada, siis põhimõtteliselt võid selle klappi uuesti ette tagasi panna, nagu polekski CD-RAM-i. LEDid on ja reset nupp paistab ka siit väga halvasti, et on kuskil pool nupp on paista siit. Siis on õhutusavad ka siin ees, ainult kolm tükki. Ventilaatori kohta on isegi siin olemas täiesti. Siin on ainult pandud praegu kõlar pisikene, et emaplaadi kõlar. Aga jah, nõnneta siis LEDide osa paistab ilusti välja. Energiatähe oma on see. Peaks siis päris energiasäästlik olema, mida ma ei arva, sest tegemist on vana toiteblokki ja suht vana arvutiga ka. Ma võtan lahti, siis vaatame juppe natuke lähemalt ka. Nii ja nüüd on arvuti lahti võetud ja siin on siis üldine, mis siin sees oli, et toiteblokk on ju kõva ketas. Nagu kuulad, siis ta töötab. See on mälu, dim ja sim. Siin on osa kaks tükki, timma on mingi 64 megabaiti ja see on mingi 256 kilobaiti. Või siis 32, pigem 32. Siis nagu arvuti näitab. 49 000 kilobaiti, see on siis 32 megabaiti, nii järelikult see siis. Siis on meil protsessor, mille kiiruseks arvuti näitab 100 megahertsi. Kõvakettest ta kahjuks ei tuvasta, aga mida ikka. Siis on meil BIOS, siis on 4 isaporti ja 3 PCI-d, siis on võrgukaart, kuhu läheb siis telefoni kaablid lähevad sisse ja mikrofon ja kõrvaklapid välja ja siis on meil graafikakaart, mis on umbes 4-8 megabaiti. Võimalik on ka kaks kiibi osa võrd, mingi paar megabaiti on võimalik veel nendesse kohtadesse juurde ka panna.
päris soojaks on läinud selle paari minutiga, mis ta mul taga on, eriti see see siin eriti see vooluregulaator ma arvan, et siia tuleks mingi jahutus lisaks panna igaks juhuks peal aga ma arvan, et selle arvuti jätan ma suht kordast, kui te näete, et töötab ainult, et klaviatuur on puudu veel kui kellelgi on, oleks on sellist klaviatuuri pakkuda, mis läheb siia, siis võib mulle pakkuda küll mul oleks seda väga vaja siia mõni pole veel leidnud ühteks ennast nii et see on suurem osa kõik selle arvuti kohta, et ega siin midagi pikemalt ei olegi, nii et täna vaatamist